はい、じゃあ皆さん練習しましょう。noun は noun より adjective です。誰ができますか？はい、先生。Uy, sugoy. Tayo natin si... Yung medyo may sakit pa, si Alexander Sang. はい、先生よろしくお願いします。はい。noun は noun より adjective です。日本語は英語より英語。面白いです。Ano meaning? Mas interesting po ang Nihongo kaysa sa English. Yo! はい、座ってください。じゃあ、isa pa、誰ができますか？はい、先生。誰？アラネさん。はい、先生、よろしくお願いします。はい。noun は noun より adjective です。犬は猫より大きいです。Ano meaning? Mas malaki yung aso sa pusa. Yay! Gusto ba? Isa ba?誰ができますか？はい、タイトルsi Glenn さん。Yakon wa simpo kay Yuri Samoy des. Kaya kung wa, Yakon wa simpo kay Yuri Samoy des. meaning? Mas malamig yung aircon kaysa electric fan. Yeah!